Etu ase utu Mon Road, utu ghas thaka tu Mon Road ase de. Etu bi pura kheti, u phale bike ekta jai ase. Etu pura kheti, notun kheti. Notun kheti katise de, notun kheti, notun kheti. Etu ase de, moikhan la kheti tu etu ase de. Aro maiki aro bacha duijon na. Lai pata olai ase, lai pata aro beans. To, u phale thaka to, moi rukhi de, dekhai dibo. Utu Mon Road, Mon laga, Mon cha road aro utu Changlangshu ase de. To, notun kheti ase de, sabole bi bishi sundor. Jaga to koi nokobi de, A1 ase. Aro next year to utu jongol, etu katibole ase, notun kheti na. Next year utu katibo. Aro this year tu etu ase, utu moi olop zoom kurina dikhai dibo de, pani kheti na. Etu Mon Road ase de. Utu road dikhi ase na. Etu Mon Road ase. Aro utu Mopong Range na, tate laga ase de. Aro uphale chaile, etu tu hoile Changlangshu cha, Changlangshu Monyakshu phale ase de. Aro uphale etu tu hoile tu nadikhe, etu Pesao Yingkao na, etu side ase de. To, moikhan Taobo la tu enaka ase. Notun kheti na, Mon Road la rasta ase de. Sabi aro, moikhan side khan tu na, kheti ghor tu enaka banai de. Moi olop bhal para dekhai dibo de. Etu ase. Etu huru wala tu eni rest kuribole na, eni hawa khan khai kena buhibole la ase de. Aro etu tu hoile kheti ghor. Enaka ase. To, kheti ghor bhitor te kina thake, ekbar dekhai dibo de. Sabi, kheti ghor tu ena thake de. Hey. A1. A1 condition te thake de. Sabi. Kheti ghor tu na. Yate bhat chat banai na kha tu moja moja ase de. Taste tu ki kobo na, kheti ke bhat kha tu alag taste ase. Aji tu moikhan tu murgi mangso khaise, hoile bi te khabo para nai. Upai nai. To, jaka tu ki kobo na. Enaka sundor. U phale tak ase de. Moikhan aji tu etu tik ghas koi moikhan na. Etu plant, oh, etu lagabole ase to. Etu notun na, ajikali season ase lagabole la. Etu lagabole ase de. Aro ami khan tu notun ase. Class A te ase, YouTube te iman bi experience howa nai, hoile bi kina pare eni kosis kuri sa laga ase de. Eni jaga dekhai dia laga ase. Aro bi dekhai dibo sabi. U phale ghas laga hanga, hanga phelai ase. Bhai ekta moi hajira anise to etu na. Moi hajira loina ana to tai ghas kati ase. Moikhan plantation laga to khotom hoise de. To ena hoina etia to etu kiba kuri ase tai bi. Dekhai dibo etia olop jai kena de. Thik ase. Sati khan eman tak ke bonabo de. Aji la video to upai nai. Eman te ses kuri di ase. Next day aro dekhabo de koina. Moi la channel te notun ase. Aro kina video banai bi najane. Hoile bi apna khan para khan na. Ene moi ke bi hekai dibi, motob dibi. Etu karne eman te khotom koina janai di ase de. Bye bye.